Barangay Media Action Center. Problema de camino na Pablo Enriquez Bualan no pwede pa sementa. Mas de mga detalles na report ka Fred Atilano. Por medio ng Facebook page del media, monton del mga reklamo taman message el mga concerned citizen, donde todo este ta verifica el media para saber si donde parte el particular reclamo o concierne. Igualmente con el camino en adentro porción del Pablo Enriquez Drive, Barangay Bualan, base na report, bien malodo y quebrantao. Y base en actual cámara, a mediante na visitada del media este lang Hueves aga, notable que la entrada porción del mencionado drive cementao ya, pero na adentro porción malodo y dolo mismo puerte marijada si tapasa mga vehículo y motorsiklo. Uno del mga quien tapasa cargando extra chinelas, ya relata cuantos palabra acerca con el diila experiencia. Di malodot ni para kita po namon. Hindi to pa ba man direct to ki? Ah, ito man libon uno, parligat ko namon sa kerti pisa lodo. But extra, kasi na to liba extra. Ako gato, man pisa ka to lodo. Ari sa dentro ki, aki parte, sa aki parte. Silang po ko feeling aki tampon dalago ki. Kaya naman sir ito po eh. El aki para ko namon. Si amo ka kel lodo li. Ito po man sa tawiyo kanina din yung mga tiyali. Pero según también con el otro residente, Ben bueno ka sila reklama, malodo. Basta itong piling, muupal piling, pasa sila. Ah, dapat hindi sila reklama. Ay sila tiyan na Bicolo. Kabar lama sila gente na mga gente li, el chicken way service, ayuda pa ko nila kipala, di. Lugi tayong kami. Dapat sila ase, ay sila tiyan service. Y para saber si cosa el estado del camino, ya llama el media con el capitana del Barangay Bualan para saber si el mencionado camino para na adentro porción, ya dona ya el dueño. Hasta ara no ipakat dona el tera. Katulmen tayo el mga Pero na parte del barangay opisyales, asigun con Cap Angie Inot, ya ponía sila sa atención temprano por medio de man feeding materials como un intervención o temporariamente solución, pero el resulta gente. Mas in kwanto feeling kami po ni para alya, tan wash out ng kanel feeling tiliga el ulan, kay por causa alyal pasada del agua. Komento pa di Cap Angie Inot, el barangay de Bualan tiene pondo para natal proyecto, pero sa el un particular lugar o camino, no hay pa deed of donation, hindi ta puede usar el pondo para el cementada este magatiempo. Y na más reciente información niya recibe el media, kay desde antes hasta ahora, el oficiales del barangay Bualan ta continúa a negociar con el dueño de tierra para el posible cementada na futuro. Para na Barangay Media Action Center, Cap Fred Atilano, i-media mo solid. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now.